Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы бирӕ зӕрдылдарӕн бонтӕ ис. Уыдон сӕхирдыгонау бандӕвтой нӕ республикӕйы сырӕзтыл. Ахӕм зӕрдылдарӕн бонтӕм хауы цыппӕрдӕсӕм февраль дӕр. Уӕд сырӕзт милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Хӕст куы вӕййын байдауы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, криминал элементтӕ дӕр сӕхи фӕтыхджындӕр кӕнын байдауынц. Кӕд знагы ныхмӕ, тагу знагы ныхмӕ хӕцыдысты, уӕд мидӕгӕй дӕр фыдмитӕ кодтой. Мӕ Гӕззаты Вадим уӕд ГУВД-йы куыста мӕ йӕ сӕрмӕ уый нӕ бахаста, уымӕ. Кӕд тагун знагӕй ныхмӕ нӕ бу фӕлӕууын, уый уӕд мидӕгӕй куыд хъуамӕ фесӕфӕм? Йӕ хъуыды уыдис афтӕ, цӕмӕй мобильный отряд сараза. Ахӕм хъуыдымӕ ссыдис мӕ ӕртымбыл кодта. Иу хъуыдыйыл чи уыдис, ӕмӕ ахӕм лӕппуты ӕмӕ сын ӕй бамбарын кодта, мӕ стӕй ацыдысты Дубовирусамӕ. Сӕрӕй фыццагыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй хӕцӕнгарз райсой, уӕддӕр зыдтагон знаг бырста. Мӕ фыддӕр уал уый тыххӕй цыди. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы милицийы къорды дарддӕр аразы, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа йӕ райгуырӕн зӕхх, куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагон знагӕй дӕр. Сообщение исты дежурную часть через ответственного. Мӕйдӕр сообщение хызӕн у ӕмӕ гӕсгӕ. МВД-мӕ дӕр фӕдзурӕм, КВД-мӕ дӕр фӕдзурӕм, там тактика специального учения, огневой подготовка дӕр вӕййы, стрельбатӕ, заложник-террорист. Цӕмӕй ӕддагон знагы ныхмӕ дӕр лӕууай мӕ мидӕгӕй дӕр дӕхи адӕмы ӕхсӕн фыдгӕнджытимӕ тох кӕнай, уымӕн стырдӕр лӕгдзинад хъӕуы, уымӕн фылдӕр двойной лӕгдзинад хъӕуы. Мӕ Вадим сарӕзта. Мӕ махӕн дӕр уымӕ гӕсгӕ ныфс бауагъта. Мӕ мах дӕр йӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕвгӕ бамбӕрстам, раст фӕндагыл кӕй лӕууы. Йӕ зынджы хай уыди, фӕлӕ нӕм гыццыл горӕтисты куы ссыди, адола-дола хлебокомнатӕ единственный ӕфсондӕм дӕр кӕрзын афтӕмӕй ботыдтой къултӕ. Мабырыдыстимӕ кӕрзынет кодтой ӕмӕ бустӕстӕ. Мӕ хӕрдыг хӕм дӕр хъахъхъӕдтам, старикок визуфтам еттам, демӕ мина куыстам, очмӕ смӕстӕ, мочмӕ фӕхъӕ, иллари мохшадыстам визуфтам иуылдӕр. Ӕдӕ ӕхсӕвыгонд, ӕдӕ боныгонд, ӕдӕ даже уже фӕстаг муфтанамӕ даже мӕнӕ Знауыр район теттам дӕр иуылдӕр кӕдӕм нӕ бон уыди, уым дӕр иджыстӕриддӕр сыди гробеж теттӕ. Мӕ уырдӕм дӕр мохшадыстам. Даже афтӕ загътой Знауыры ӕрбатонын Уырдӕм дӕр сыдыстам. Дыууӕйы дыл ошыдыстам бетералмӕ. Цӕй ӕмӕ цуавӕрты арӕзт ӕрцыдис ацы къорд, уый махӕй алчидӕр зоны. 1990 дыккӕгӕм азы тугдзых бирӕгътӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы бырстой, уӕд сӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕстӕ ничи фӕлӕууыд. Растдӕр уыцы уӕззау дуджы арӕзт ӕрцыд Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Футхалдӕм ссыдыстӕм, ахуырдыги баиттасты службо хам хам сбирӕстӕм ашы бынаты мидӕг. Еренджи мӕнӕн ис лӕснашрек, мӕн ашнан ашы бынаты столовый, да лӕснан дыстеннек казарматагун. Ну, казарматагуз. Пионерский лагерь уди, мӕ афтӕ баззадыс, мӕ стемах нӕхицӕн баджӕхтӕ кодтам. 92 года валавалия вертолетный площадка гун, чафта сарыстуй. Мӕ хӕрдӕм ӕстахтуй вертолет. Мӕ хӕрдӕги ӕрдӕм исӕфтӕ сластуй. Мӕнӕ ӕртӕм дӕр бадти Мӕ сӕрдӕги сӕфтӕ ластуй. Как раз ӕртахти сӕфтӕ вӕрдтой ӕфсӕрӕн. Мӕ гурзиӕгтӕ байдтой миномет ӕхсӕн. Мӕ хом нишон ныууагътой, нӕ пырхӕй кодтой, ӕндӕр сӕ фылдӕр ховдыстосрон хом нӕ пырх кодтой. Даже ма вертолет куы нӕ стахтаид, уӕд ӕтӕккӕ судӕр сӕмбӕлди. Фӕлӕ е стахтмӕ вирховдуди мойвӕстин дӕр, ӕмӕ нӕ баззади ма стӕр минуттӕ дӕр нӕ пырхӕй кодтой кой дӕр. Хом Нӕм зног ссыдысты. Мӕ джи лӕппон фӕсӕфидӕр россон мӕгуыр фӕзиан зног лӕппу дивидӕр. Звудта дӕр россон сырӕзтысты, нӕм уӕд ма звудта дӕр нӕ уыдысты. Стӕй адӕм ӕфсӕн куы байдыдтой, адӕм цъусгай-цъусгай. Бонӕн ӕддӕр ссыдис иу 10 лӕппуйы, фондз, ӕхсӕз, 10 афтӕ. Мах хуызӕн дисциплина никӕмӕ уыди. Не лӕуджӕн, носӕуджынӕн, все загътой дын нӕ, ӕвӕдзумджын, уымджын ныхас нал уыдис. Стӕй нӕ костяк, нӕ фылдӕр иуылдӕр уыдыстӕм всодӕр сӕвгӕ. Стӕй нӕм афтӕ ничи уыдис, нӕ сты, мӕнӕ мигӕнӕн мархонӕ ничи зоны. Уый дӕр нӕ уыдыстӕм бынтон профессионалтӕ, фӕлӕ алчидӕр автомат ӕхсын зыдта, йе мархон зыдта. Вадим, ну, ды куыд хистӕр зоныс, куыд хистӕримӕ, куыд нӕ хистӕр фылдӕр уыдис. Командо кодта. Мах ӕхсӕн афтӕ нӕ уыди, от хистӕр уымӕ ӕскуыдзӕ афтӕ, фӕлӕ ныхасӕй. Фыццаг ӕртӕвзод куы сырӕзтысты, уӕд чи уыди Хуыбылты Важа къухдариӕгы бын, иннӕ Чыбырты Люша, ӕртыккаг та Нӕ, нӕ, йӕхӕдӕг у. Мӕ кӕй фӕнды зудӕй дӕр, ну, махӕн уӕлдай нӕ уыди, исчи сӕфтӕр-иу куы фӕсивӕд-иу лӕгы зӕрдӕйы афтид кодта, как будто фӕлтау дам мӕхи урсӕмбал фӕлӕууыл нӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ОМОН-ы скондмӕ бацыдысты фӕлтӕрд ӕмӕ ӕхсарджын хӕстонтӕ, кӕд сӕ ӕнӕмсӕр хӕсты удуӕлдай тох кодтой цыфыддӕр знагимӕ. Ацтохты рӕстӕджы ОМОН-ы хӕстонтӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизм. Премьер-министр Косты Володя базырдта ӕмӕ нывӕфтӕ уырыссӕгтӕн сӕ къухтӕ ныууагътой. Уыдон горӕты бахизӕнтӕ сӕхгӕнын хъавы. Уым систам нӕ группа ласыдысты нӕ ӕлдары сылыстӕнтӕй. Ам ничал уыди, шлагбаум дӕр гом уыди. Ну, цӕрдзӕн цъизбӕлӕджы нал уыди ам. Мобилӕй фӕстӕмӕ лӕудыстӕм ам. Минометтӕй дӕр нӕхстой, танкъайӕ дӕр. Ну, алы личнӕгтӕ сӕ мигӕнӕн ясӕвӕгӕ дӕр ӕхсын байдыдтой. Ам лӕппутӕ алчидӕр сӕ бынӕтты слӕудысты, мӕнӕ носыраг нӕ бытыр лӕуди. Помним бетоннитӕ, уыдис огражденитӕ. Ма разӕй противотанковый вещтӕ. Уӕлианӕн быдыры уыдис траншея ма акъоппытӕ. Ускъамынджы уыдис фыццаг сӕфтӕр уыд йӕ дыууадӕсӕй иумӕ Джабриты Геннадий Ирдмӕ ластой больницамӕ, фӕлӕ уым амардис. Куда зуротана? Сихор, сихор. Виталий Сихор. На бытир нын фехстой, на бытир дӕр сӕфкут. На бытир райхста. На бытир куы поход дӕр уыди расехст, на дӕр афтӕ. Я сӕр сымбӕлд. Мах дӕр на валат галат сар чиулдар. Фӕлӕ это ж порсахат куы сисы, одна валат шыдысты. Окружение бахаудтам афтӕ. Фылдӕр зиӕнттӕ дӕр зӕйты хӕрсытӕ, уыйасытӕ дӕр нӕ уыдаид. Уӕлмӕрды фӕстӕты Присӕй ссыдысты. Мӕнӕ ноид нал уыдис, охизӕн дӕр нын нал уыдис. Уже талынг кӕнын куы байдыдта, уӕд цъусгай мӕнӕ идӕй телебашня кӕм, вишка кӕм уыдис, ӕвдыги бынмӕ иды ныххызтыстӕм, йӕ талынг ӕрирвӕзтыстӕм идмӕ. Бынмӕ хӕзӕрттӕм омисон тулонимӕ. Он нын не мбӕрттӕй дыууӕ баззадис, нӕ мӕрдтӕ дӕр ам баззадысты. Ма уыцы дыууӕ райсомырдӕм куы бын кодта, уӕд аирвӕзтысты, сӕ сын фехстой гуырдзиӕгтӕн сӕ поезд. Мофтам аирвӕзтысты, сӕфӕй Сиукъаты Таймураз сӕфтӕр фӕсис йӕ къах. Сабонты Викторы ӕхсгӕ дӕр ӕркодтой гуырдзиӕгтӕ, фӕфыдмитӕ йын кодтой тынг. Мӕ сӕ уый фӕстӕ сӕ бакодтам ивгӕ гуырдзиӕгтыл. Ӕвӕццӕгӕнинаг тох дӕр нӕ разындзӕн, цыран ОМОН-ы хӕстонтӕ хайад нӕ истой. Бирӕтӕ дзы сӕ цард нывондӕн ӕрхастой Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Уыдон нӕмттӕ ирон адӕмы мысинӕгтӕ ӕмӕ зӕрдӕты баззайдзысты куыд лӕджыхъӕд, хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ патриотизмы эталон. Мы были вместе и в бою, и в огне, Служили мы с честью нашей гордой земле, Отдавали мы жизни, умирали в бою, Но мы с доблестью вместе победили войну. Отдавали мы жизни, умирали в бою, Но мы с доблестью вместе Победили войну. Так поднимем бокал, за великий ОМОН. Пусть гордится из нас, каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Помним тех, кто создал этот гордый ОМОН. Помним их имена, не забудем вовек. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь. Дыууӕ цыппӕрӕм азы дӕр та ирон адӕмы бахъуыд радон хатт райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕр. Уыцы азы уӕззау уавӕртӕ та цӕхгӕр фӕивтой адӕмы сабыр цард, схӕццӕ та кодтой фӕсивӕды амондджын цард, сӕ фидӕны рӕсугъд бӕллицтӕ. 2004 годы рӕстӕг уыди тынг ӕвзӕр. Нӕхъӕн куысты свободы рӕстӕг нӕ уыди алчидӕр уыдысты казармы положении. Ибон дӕр рӕстӕг нӕ уыди свободный. Казармы уыдис Mai kostasta visu jinin kaujin jossa mai gazeta na losta mai ketta na laudasta kujoboure nudisa okobota kohta sa ultki mochiole mochiso mai numa ultki pokusta musikos kohta mai faistan pustita josedesta ulastirma ito valia jola tompolita sarma isusikuldu mai Tsehha udi mai qosgaskutomna ittai miganat ittama 100 kilometer udi продукти удавишедестам стей фастава фаифтама инаунафтастам офта физически. Ма ჯეხელ уже тынг ჯიზორტუი ინფორმაციონალ შედი რო გურჯაკთა მიროტვურისტ ნოკლეკოთო ბონდახტუი მე ოში ფანდაგელ ყოზედესტე ყოვიდო მიროტვურცევ ჭეხმა მაი ირონდა მყიდორტუი მა მოხანო დიპლიკო შამაი აი ერე შამაი ვალია ფანდოგ ჰოლტი ყოზედესტე ნაკ ფანდოგ მა შამაი რხკანა სტე გურჯაკთანამ ჟეკუ ბოზუტუ მოხან სლავისტა ბერდან Повидом миротворцев საბოივიქ როვსტო ვილისო. Mațelnea иуди миротворческий сила ზოხტაცელოდი ფალავდუნა ადასტა ბოწუთი ადასტა მე ვონიოდი მო ბოწუთი მო ცნიტაოდი კიტიტა აი ვონიოდი მო კომοφთა ქვემოქასრად ზნემა მანა შეგადა солдату ფალა прикрытие иуди миротворческий та удостоверение та შედესტ ი უოზი კრშედიმა სარაზმა როგაფთა კოტი მიგანთი მოფთამა სამიგანთა ნავარტვი სამიგანთაცა ბოისტო ოფთაცა ოტოხტომაცა ვადმა უთგი როჟორტვი. Дӕлӕмӕ сӕ ӕркодтам, хистӕртӕ цыдысты, мӕ сӕ ӕркодтам, мӕ сӕ ӕрвыстам уыцы завод кодтой. Нӕ хӕс уыдис ӕмӕ нӕ зӕххытӕ кӕнӕм, нӕ зӕххытӕ байсой. Дыууӕ министамы ОМОН-ы кусджытӕ иннӕ лӕппуты мрӕнхъ лӕууыдысты Гуырдзыстоны лӕгхорты ныхмӕ гӕрзифтонгӕй. Ма та сӕ ацы хатт дӕр хӕсты карз уылӕн уӕззау цӕф ныккодта. Тъбеты рдыгӕй горӕты рбахизӕны фӕндагыл Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ ныхӕй-ныхмӕ сымбӕлдысты сӕ цыфыддӕр знагыл. Бирӕтӕ дзы сӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ бабын сты. Тох кодтой гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрстой Ирыстоны дарддӕры хъысмӕт се взонг ӕхсджытыл кӕй сӕвӕрд, уый. Сӕ царды нысан кӕй у райгуырӕн бӕстӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕнын, ахӕм фӕндаг равзӕрстой фӕндвидар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй ӕххӕст лӕппутӕ. Седьмой ӕхсӕвы иу райдыдта афтӕмӕй. Ошфорсӕй таможенник лӕппутӕ цыдысты мӕ, дам, тъанкъатӕ схизынц. Сӕ тъанкъаты гуыз-гуыз, дам, ссыдис мӕ, дам, фӕсанчу сырдӕм. Ӕз ме мбалӕн зӕгъын. Ожур дӕлӕмӕ куыстмӕ дзы хистӕрӕн зӕгъмӕ дзы сӕхи сӕттӕ кӕнын. Тъанкъатӕ ссанчу. Мӕ саламмӕ ус цыдӕртӕ цыд, мӕ горӕты рдыги. Машинӕтӕ сӕнчмӕ сӕ замурӕдтой. Мӕ сын ӕмбарын кодтой, зын тъанкъатӕ сӕнч гуырдзиӕгтӕ ӕрбатыдтой мӕ сын. Фӕстӕмӕ здӕхут мӕ сын, къусретӕ фӕстӕмӕ ссыд. Мӕ чидӕртӕ нӕ состӕддӕр ёсыдысты. Сӕхион кодтой. Стӕй фӕстӕмӕ сӕфтӕйттӕ ис, дӕр сылгоймаг дӕр фӕсӕфи, шофер дӕр фӕсӕфи, афтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Мӕ уже куыд цъӕх кодта, афтӕ бохуӕттӕ дӕр цыдысты дӕле. Ом рохосы стил дӕр озисосӕр чохстонмӕ. Тъанкъаты куыдз ужирдыги райдыдта сӕн. Мӕ хистӕр иу лӕппуимӕ Хулхойнӕ гранатомети малыгъдысты размӕ. Мох мӕнамыты позициятӕ чохстонмӕ уыдон размӕгонд алыгъдысты размӕдон фӕмӕдон фехсӕртон. Цъус раздӕр бахуыссысты уӕле. Уалынмӕ гуыппытӕ фӕцыдис уже стройдыдта. Танкъатӕ разындысты уже нӕм шоны ном лӕудтӕн. Танкъатӕ уже тынг ӕхсты ёсырдӕм. Машуры Виллис лӕудис Виллисы танкъа фехстон, ныггуыпп ласта сразу цъыбыртты садаши. Я волна махастон, захоптан. Ай гужазам куыдтан уже танкъа ташыс, уже пехота хӕццӕ ис. Мӕ уже мӕнӕн сыстад нал ис, тынг ӕхстой, физически тынг ӕхстой, нал ис. Ма сахарда иннӕ кӕрон бабырдтӕн здӕр. Гил таушердан фесте мох мана мону уже фолардыгу лапта дара динема аудуниме таман ашырдги фендаг ашырдги азудыстам. Уже крыв вохсысты адне нолоди фендаг бохизамна. Ну, ашырдан. Сотхут куттам. Иу 25 дистанция. Иу та нам лаудыс, не та да да иу 200 метр да да лаудыс. Вох вом фахишанстам, уже тынг кохсуяд фахишанстам, жошырдам вобртан, и горӕтырдам охыстис. Вом самолет ӕхстопрам на сармама. Калтунзан горӕт ӕхсынч мох. Все уже чъребон олис босохтуем. Уын токоз фыццӕм уырыссаг тавдыстыма. Ошо танкъатохысти дун. Та дувывкон. Дувывкон сахарна куттуем. Ӕвзонг лӕппуты фӕндыд, цӕмӕй сӕ уарзон Ирыстон дидин ӕфтауа, мӕ сӕ раттӕг адӕм та амондджынӕй кӕной сабыр цард сыгъдӕг арвы бын. Мӕ ппӕт дӕр арӕзтой, цӕмӕй знагӕн йӕ фӕндтӕ йӕ хъуыры фӕбадтаиккой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны уынгтӕ ссӕрибар уыдаиккой нӕхонгӕ уазджытӕй. Девятый число горӕты уыди уже Джахобсты уже ссыдис. Мамох Ордан ӕрхаудтон конкретно Родсойы фехъуыстон 12 школайы дом нӕ хъӕуы ххуыс. Мамодон кӕд исти дом нӕ хъусывад модон мын боххуыс кӕнут ма дыууӕ КГБшник, дыууӕ пограничниктӕ и бывшие ОМОНовец уыдис семӕ. Ам КГБшниктӕй дӕр иу зонгӕ уыдис. Мах та то уымӕй мах уыдыстӕм, ма боиуыстӕм. Ма зын боххуыс кӕнӕм лӕппутӕ. Ма смосазын бофасуйса, позивной ду не рӕстӕджы иронау дӕр боххуыс пеханик Мадон мяса КГБшник бофастойту, чистута позивной чимка тахос мадон дан швалдою каттом ирунда том шумадон бохоска. Мана героевенгел хыстыстам, он воруто бокуттом. Цеппаеду дисмя дуахства куттом я цевя звенута носкуттом. Кома мидама бохостоикком, здордиги урдамын чөндар бохозано дом пустиру дуя дерастаджи. Ма уш момент касым ма маношенге маном ди борокта, ма маном ди нерджие холдохта. Ма джела пурохости пекоямдис военный формой ма орховто созу кодерефаста ма хсенроидетто маноше здонима. Ма мохордам скостмама намо скаткуто бохосмодомен кант Боброцки нолдомма ожин шлохизен хсенштомма мана подволай. Ма ината уже мидама бохостестина нолфетту маз бежону волонан зохтузу чум лаппиан бохосканан фатахстина хототтом штунана нуотчесторда. Бохыстыстам, болыгъдыстам, ошунгом борокто хсантер, бошыдыстам ма, ям бовохстам ма, мына ровдыстам ма, дома подвола хсынчма. Ма мухо димя боевой взводил, севастун ком я фехстоин. Мя мокостам эл годерödi, мя мсфастама зен подволал годери ма зен уждегедан, ეხსენჩენ დაткашайдан, ма უშო момент отолди. Ма мон яшаску нолотту фаля кахта судорожни та куттуйма бозуттуйна фашафима. Ождегехс точно ладно, фастам окостам ма школа офта именно движение та удиси ует оттун миганани ма ма камерла дуждеге уже юқовдис ма зен фасте фасте олон ма адма ма фасунта фашафест. Ну, шастай нолуттун олонul мо бофалдахтам ма ма 1 метров Петр хыстыстам офта. Куыд фӕзӕгъынц, ӕмгары тыххӕй арты дӕр бахиздзысты, доны дӕр баппардзысты сӕхи, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сӕхи никуы баууон кӕндзысты, ӕмӕ сын уыцы миниуджытӕ ирддӕрӕй фӕбӕрӕг сты 12-ӕм астӕуккаг скъолайы раз тохты рӕстӕджы дӕр. Алон къулмӕ боскъӕфта, ботъӕппӕй ластам къулмӕ боскъӕфтам йӕ, кӕмдӕр фӕсӕфтӕр, кастисӕм, стаса фӕстӕмӕ болыгъд. Владик рашайхастам, фӕстейӕ Тимурмӕ Яник хӕссыдысты, разӕй та схӕссыдтӕн. Владик хъӕр кодта, хсынчытам нӕ, хсынч, абаз разӕй уыдтӕн мӕ нӕ уыдтон сты нӕ фӕстӕмӕ хсынч. Уыдон та нӕ куыд уыдтой гуырдзиӕгтӕ, афтӕ нӕ корпусӕй хсын райдыдтой, куыд лыгъдыстӕм, афтӕ хстой. Владик шаф куыд уыдис, афтӕ лӕугӕ кодта ӕмӕ йӕ къӕхтыл ма сразу йӕ дыууӕ къахы фӕсӕфысти ӕмӕ ма сфӕлдӕхтис. Физически нал уыди гӕнӕн ма лӕдаиккам нӕ, нӕ шаф туг сӕфта. Тедети Яник нӕм баиу ис. Яник афтӕ, дам, сприкриват кӕнджӕм, мадам смах шафы, Владика дам ахӕссут. Шамӕй дам, мадам стездӕр рализджӕн. Мӕ куыд фӕгӕпп кодта, афтӕ хъуамӕ дӕлӕмӕ хсын райдыдтаид. Мӕ дӕлӕмӕ хсын райдыдта мӕ. Йӕ федтой мӕ дӕлӕ дӕр райдыдтой хсынмӕ. Сразу дӕлӕ афтӕ нӕмгуытӕм йӕ жыхы агӕпп кодтой, жыхы фӕшӕфис. Ма сыстадыстӕм, зыдтам ӕй, зынӕм гуырдзиӕгтӕн, фӕлӕ нӕ бынӕ дӕр нӕм танк ссыдис уже мӕнӕн, уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис. Сарайы фӕстӕ алыгъдыстӕм, уӕлӕрдӕм, Эмалпроводырдӕм. Владикыл сӕмбӕлди, махӕй ничи фӕшӕфи, фӕлӕ та фӕстӕмӕ мӕн йӕ къух фӕшӕфи. Мардӕм как раз мӕ намыди, ма мӕхи аппӕрста мӕ къулы рхаудта. Ӕз уверен дӕн, нӕдӕр мӕ ныууагътой, мӕ нохӕмбӕлттӕ нӕй ма мӕ ныууагътой. Охам момент ма джы тъонконам тынг сыввохсыди олижанджы нол уыдис ма. Иу адӕймагы тыххӕй 40 адӕймаг фӕсӕфа, уый дӕр ус нӕ уыди, фӕлӕ ӕддӕр мӕ нӕ ныууагътой, Инам ӕмбӕхсӕн дӕр нал уыди. Мӕ хам къанау уыди, Тимур къанауы схуыссыди. Нӕджы уыди мӕнӕ уилдӕр бӕгъдӕг уыди, танк ӕрбахызт, уже мӕнӕ фӕстӕмӕ хсын райдыдта. Тимур къанауы схуыссыди, ӕз къулгӕрон ворота мӕ банчой кодтон, афтӕ слӕууыдтӕн, налджы уыди лӕууӕн. Мӕ мбӕхсӕн та уже налджы ахӕссӕн мӕ. Владик зӕххыл хуыссыд, Яник йӕ фарсмӕ Тимур къанауы схуыссыди. Мӕн ӕхсын райдыдтой афтӕ прямо мӕ варутайыл дӕр ӕмбӕлдысты. Хуынчъы тафтӕн мӕ тӕккӕ сӕрмӕ ӕмбӕлдысты, ам къулыл ӕмбӕлдысты. Мӕччӕн зӕгъцӕм нӕ зынди, фӕлӕ къултыл еттыл нӕмгуытӕ ӕмбӕлдысты. Мидӕмӕ варутайӕ бакастӕн хуынчъы уыди. Ӕз мидӕмӕ бакастӕн, мӕ нӕхи лӕппуты федтон. Мӕ бахъӕр кодтон зӕн. О, мӕн афтӕ-афтӕ танк ассамӕнӕн баххуыс кӕнут. Мӕ ралыгъдысты лӕппутӕ мӕ. Варутайыл гуыдыр уыди. Мӕ чидӕр фехста. Варута гуыдыр ацъӕл ластой. Цыдӕр хуызы мӕ ныкъӕрс кодта мӕ фегом и варута. Балыгъдыстӕм уырдӕм. Баскъӕфтам Владикы мӕ балыгъдыстӕм, ӕд мӕ уже танк ссыди уӕлӕмӕ. Мӕ нӕм уӕдмӕ Алим дӕр рыскъӕрдта. Дежурка шуртра шашта Аланы хъӕлӕс фехъуыстон, мӕ базыдтон, мӕнӕ дам нын Владик фӕсӕфи 12 школа шурмӕ дам нӕм ӕххуысмӕ исчи дам нӕм расӕт машинӕйыл. Ам куысты машинӕтӕ иу как раз мӕ разы фӕсимӕ аул сбадтӕн мӕ растдӕн. Амыл фӕндагыл фембӕлдис бирӕ чидӕртӕ мӕ мӕ уӕзгӕ дӕр нӕ кодтой, ола джафтӕ, ола джуфтӕ, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, къом ӕрсыдаис мӕ сыххуыс кӕнын хъуыди, къом баххуыс кодта. Ӕрсыдтӕн мӕ цӕрыйӕфтон Владик, Алан мӕ Тимуры Владик тынг ӕвзӕр сӕфтӕ уыдис иу шолдӕрхсты уыдис мӕ цӕмӕн ӕмрыйӕфтон ашы ворота мидӕг. Ӕз цъус дӕлдӕр дӕр нӕ цӕзыдтон, точно сран сты мӕ цъус дӕлдӕр дӕр ахызтӕн мӕ фӕстийӕ фӕхъӕр кодтой мӕ цӕм фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбаздӕхтӕн мӕ сывӕрдтам мӕ больницӕмӕ аластам. Ныртӕккӕ дӕр Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕндӕр тыхон структурӕтимӕ иумӕ ӕххӕст кӕны йӕ сӕйраг хӕс, хъахъхъӕны цӕрджыты ӕдасдзинад, ма кусы ӕхсӕнадон фӕткхалджыты ныхмӕ. Уыимӕ иумӕ бахъуыды рӕстӕджы ОМОН-ы дӕлхӕйттӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ вӕййынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст фӕсивӕд дарддӕр кӕнынц сӕ хистӕр фӕлтӕры традицитӕ. Уыцы тӕрнӕзинад фыццагдӕр рацыдис Гӕззаты Вадимӕй. Уыцы хъарудзинад нын уый бавӕрдта нӕ удты мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл хъуамӕ дӕ уды мидӕг дӕр уа райгуырӕн бӕстӕ уарзын. Мӕ джуй куы уайы, уӕд ма дӕ уыджы кӕмӕн уыдис, уымӕн ма просто Вадим афтӕ сарӕзта, нӕй мӕ джы ӕвзӕр хъарудзинад бакодта йӕ уды. Уыцы лӕг куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон асатряд ерын куыд уйы, афтӕ нӕ уыдаид. Нӕ нӕ уагъта уый ахӕм нӕуӕг митӕ кӕнын. Йӕ ныхас уыдис иуылдӕр ӕрмӕст мах искӕмӕн нӕ кусӕм, мах кусӕм ӕрмӕстдӕр закъонӕн, мах кусӕм адӕмӕн. Кӕрӕдзимӕ ӕнгомӕй уый тыххӕй стӕмӕн нӕй, уый амыдта, уый нӕй. Загъта, уӕззау рӕстӕг кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ лӕууӕм, уӕд бирӕ фаг не суыдзыстӕм. Мӕ афтӕ рахастам. Мӕнӕуи дӕр ӕй уырын кӕны уӕззаудзинады хуызӕн адӕмы кӕрӕдзимӕ ничи ввахс кӕны. Мӕ йӕ уыйас уӕззаудзинӕдты куы рацӕуай, уӕд ӕмбӕлы уӕхскӕр тынгдӕр фӕхатджынӕ. Сӕрӕджы сырӕзыдтӕн, мӕнӕ хистӕртӕ чи уыдысты, хӕудунмӕ мӕнӕн уыдысты сӕвиттонтӕ, мӕ уыдон куыд куыстой, уыцы куыст уыдтон ӕз дӕр, зонын ӕй мӕ йӕ просто мӕ дарддӕр кӕнын. Ныртӕккӕ ОМОН-ы сӕргълӕууы милицийы булкъон Плиты Игорь. Йӕхӕдӕг дӕр кусынмӕ ӕрбацыд 1995 азы. Йӕ дӕлбар ис 300 адӕймагӕй фылдӕр службӕгӕнӕджы. Уыдон фыццаг кусынмӕ ӕрбацыдысты взонгӕй, фӕлӕ фӕлтӕрд хӕстонты фӕрцы райсынц ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ. Гыццылӕй мӕ кӕсынмӕ алкуыдӕр сӕхи вдисӕнт, сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Уыдисты змӕстытӕ, иу иннӕ сӕхи алкуы фӕстӕдӕр ниллӕудысты. Исты хорз адӕм, хорз хистӕртӕ, хорз лӕппутӕ. Мӕ ӕз дӕр бостыр дӕн мӕ, фӕндыдис босайӕн уымӕн ӕрбосыдтӕн мӕ фӕсмын нисал кӕнын. Троевкона кӕнӕнт, сӕттӕ кӕнӕм алыхуызон дӕр. Военный олос дӕр ерыстӕ, Оловидӕй дӕр футбол, мини-футболӕй, футболӕй. Мол нӕхи хсӕн, уымон ӕхсӕн стӕй республиконский тавӕй дӕр участвовать кӕнын бойдайӕнч. В основном видать призовой тарайсынч ӕхсӕнӕй дӕр, стрелковийӕ дӕр. Ма рукопашныйӕ дӕр. Оз дыууӕ хатт вӕййын бойда республиконский участвовать кӕнын бойдайӕнч на это Москва, там дӕр сӕ кӕнын бойдайӕнч, уым дӕр. Призовой бынат дӕр хӕссын бойдон. Чи сӕтта дӕр вӕй, чи алыхуызон адӕймаг дӕр нӕм ис, чи же взӕр сӕттӕр босамӕ, бакусӕммӕ, иннӕтӕ бирӕ хатт хуыздӕр дӕр фӕвӕййы, иннӕтӕ тынг дзӕбӕх сӕттӕр босанч, ма сын ӕнцон дӕр нӕ вӕййы семӕ кусӕн. Психологически дӕр сӕттӕ дӕр вӕййынц, ма уже сӕтты адӕймагимӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнцондӕр у кусӕн. Лӕппутӕ ног ӕрбацӕугӕтӕ уӕддӕр куысты ёсназын бойдонч, фӕлӕ мидӕгӕй сфыссын бойдонч, духтӕ сӕ фӕзын алцыдӕр. Fight! Милицийы къорды куыст у вазыгджын ӕмӕ бӕрнон, ӕмӕ сын уадз кӕддӕриддӕр уӕд ӕнтыстытӕ, фӕтк ӕмӕ сабырад хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Шовай зӕгъӕт ма фылдӕр, уымӕн фылдӕр азтӕ сӕо, ног фӕлтӕрӕджы сӕо, Маджы гъдовжинодта молсы дӕр. Ма соми главный у нӕ куыст фыдбылызимӕ сезонимӕ, нӕ фыдбылызат молодежи дӕр. Сӕсӕрон бирӕт джабахчы фесужбола сӕт. Шоцы мӕн афтӕ ӕвзӕрзӕнтӕ моколфинин кӕнӕт, сӕмӕй сӕ службо хӕсой хӕстытӕ меттофтофтӕ нал. Фал афтӕ ну обычный мӕн афтӕ сабыр сӕрды сӕ службо хӕсу шамон цӕстых шарата. Кӕстӕр фӕлтӕрӕ сӕсӕрон бон бирӕт, мӕнӕ Макуы тырнӕд ӕвзӕрдзинадмӕ, макуы дӕр ӕй фынгӕ фӕкӕнӕд, макуы дӕр ӕвзаргӕ, ӕрмӕст ӕй ӕвзарӕд кӕрӕдзи хсӕн физикон ӕгъдауӕй спарникты. Ашы республикӕйы ӕрхастам, ашы отрядӕй рахаста йе уӕхсчытыл. Мӕ иумӕ ӕмзу кӕнынч мӕ йӕ адӕм дӕр, мӕ мӕнӕ мӕ лӕппутӕн дӕр Ӕрмӕстдӕр ис хорз фӕндиӕгтӕ. Куысты мидӕг о, сӕрды мидӕг о, алыхатт дӕр размӕ сӕччуйы ӕфсор фӕхсо зӕгъӕд. Знагы раз сӕ сӕр никуы ӕркъул кӕной. Фӕнды ӕддагон знагад, фӕнды мидӕггагон знагад. Уӕд сӕ зӕрдӕты макуы банымӕг уӕд уарзт сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ фыдыбӕстӕ мӕ сӕ раттӕг адӕммӕ. Где бы в жизни ни был я, Вспоминаю всех ребят, Всех ребят и тех, кого нет с нами. Вспоминаю наш отряд, Вспоминаю всех ребят, И в душе опять звучит грозная ОМОН. Ах, лихие времена, как же нам не вспоминать? Но сегодня зла и слез не меньше. И когда все люди спят, Группы вновь идут в наряд Охранять покой детей и женщин. Не пугает злая ночь, Людям мы должны помочь. Ведь беды чужой на свете не бывает. Час, когда все люди спят, По тревоге наш отряд, Наш отряд в воровку прибывает.